Пирӗн тепӗр репортаж килти хуҫалӑхра 30 лаша, 12 сӑвакан ӗне, темиҫе вӑкӑр тытакан, 70 гектар ҫинче тырӑ, кишӗр-сухан, нумай ҫул ӳсекен курӑк ҫитӗнтерекен ҫемье пирки. Тӑрӑшуллӑ та ӗҫчен кил-йыш ҫинчен Марина Карягина каласа парать. Эпир паян Патӑрьел районӗнчи Киахпӳртре пурӑнакан Владимир Павлов кил-йышӗнче. Вӗсем мӗнле пурӑнни ҫинчен каласа парасшӑн сире. Принцесса, малалла каятпӑр-и? Йывӑр туртакан лашасен шутне кӗрекен принцессӑсӑр пуҫне Владимир Павлов хуҫалӑхӗнче тепӗр 10 кӗсре, пӗр ӑйӑр Америка ӑрачӗ, тихасем. Рысакӗсем пӗтӗ, Вӗсем хӑмласан йыш тата ӳсӗ. Пӗр-ик ҫултан Павловсем 50 ута ҫитересшӗн. Кил хуҫи янаварӗсем патне куллен ирхине виҫҫе ҫурӑра тӑрса килнипе эпир те ун патне илем-тилӗм, хӗвел тухнӑ-тухман ҫитрӗмӗр. Владимир Николаевич урхамахсене мӗн пӗчӗкрен юратнӑ. Тӑваттӑмӗш класра вӗреннӗ чухнех колхозӑн лаша витине иленнӗ. Районта иртекен Акатуй-Сабантуйра ӑмӑртса ут янине пӑхма килӗштерекен арҫын ача хӑй те ӳссен ӑратлӑ лашапа чупса мала тухма ӗмӗтленнӗ. Унӑн хитре ӗмӗчӗ 40 ҫултан пурнӑҫа кӗнӗ. Вӑл тӑватӑ ҫул ӗнтӗ Хусана, Чӗмпӗре, Шупашкара, республикӑри районсене ҫак акцентпа ӑмӑртма ҫӳрет, парнесемпе таврӑнать. Майпен, майпен, майпен. Ачасемпех юратап. Ачасем, хама ачасемпе юратап, вӗсен ҫампе юратап. Пӗр лаша огурец ятли пурччӗ ялта. Ун ҫине вунӑ хуран туртмасу, тепӗр ҫын кайсассӑн атте 20 хурать, туртатчӗ, калаҫса турттаратчӗ. Вӗсене курнӑ. Кӗҫене те тутипе вылятать, хӑйне патне пырсассӑн апат паранна, сӗлӗ паратна, утӑ паратна, ирхине каян, кӗрсе шӑхӑрса кӑна илен, лашасем пурте хӑйсем хирӗҫ кӗҫенеҫ. Вара пӗтӗм вӑй кӗрсе каятӑсемпе ӗҫлен, савӑнса. Павловсен ӗне ферми те аслӑ. Мӑшӑр выльӑхсене апат валеҫессине, тирпейлесе тислӗк кӑларассине алӑ вӗҫҫӗнех туса пыма ӗлкӗрет. Пурӑна-киле ӗҫе механизацилесшӗн. Вите ҫурри пушӑ тӑни ҫемьене мал ӗмӗтпе пурӑнма май парать. Хальлӗхе хуҫалӑхра ултӑ вӑкӑр, 11 пӑру. 12 сӑвакан ӗне ирлӗ-каҫлӑ 150 литр сӗт антарать. 115 литрне пуҫтарса ҫӳрекенсене сутаҫҫӗ. Ыттипе, пӑрушкасемпе амӑшӗсӗр юлнӑ тихана тӑрантараҫҫӗ. Кил хуҫи арӑмӗ капла хӑй ҫуралса ӳснӗ Красноармейски районӗнчи Ҫӗньял Чуракасси ялне те йӑпӑр-япӑр кайса килме вӑхӑт ҫитереймест. Самый малтан эпир вӑкӑрсем кӑна усранӑ. Кайран ӗнесем ҫине куҫрӑмӑр. Малтан пилӗк ӗнеччӗ. Вот кайран ӗнтӗ ӳстертӗмӗр те ӳстертӗмӗр. Пӗр вӑхӑт 15 ӗнене те ҫитертӗмӗр. Ирхине виҫҫӗ ҫурӑра пуҫласа ӗнтӗ каҫпа вуннӑччен, вуннӑра ҫывӑрма выртап ӗнтӗ. Ӗнесем пӑрлаҫҫӗ, пӗчӗк пӑрӑвӗсем пулаҫ. Ҫав интересӗ пур тата. Вӗсем пӗчӗк ача пекех вӗт. Пӑхмалла, сӗт ӗҫтермелле. Ку капмар карапсем хире Владимир Николаевичӑн Сарӑ тинӗснелле васкаҫҫӗ. Хӗл хырӑмӗ аслӑ, акнине ҫанталӑк ҫумӑра кайиччен вырса илесчӗ. Кӑҫал сӗлӗ тухӑҫа аван пулмалла. 10 гектар ҫинчен хуҫа 50 тонна кӗлете кӗртесшӗн. Ҫавӑн пысӑкӑшах тепӗр лаптӑкра урпа хумханса ларать. 15 гектар ҫинчен утӑ ҫулса илеҫҫӗ. Хуларан ҫу каҫма ятарласа килекен икӗ ывӑлӗ ӗҫҫи тапхӑрӗнче тем пек пысӑк пулӑшу кӳрет. Ашшӗ калашле, пӗри сылтӑм алӑ, тепри сулахаййи. Ҫӗре кантарса вӑхӑтра тислӗкпе пуянлатма пӗлни кунти хура тӑпра пулӑхлӑхне тата та ӳстерет. Ку ҫӗр ҫевок, вӗтӗ сухан ҫитӗнтерме те чухах. Хӑй вӑхӑтӗнче ҫӗршывӗпе кӗрленӗ Ленин орденлӗ гвардеец колхоз ҫак культурӑпа чапа тухнӑ. Те ҫевок ани ҫинчех ҫуратнӑ пире аннесем, ҫевок ани ҫинче ӗҫлесе салтака карӑм эп. Паянхи кун та ман ҫак ҫевок хам алӑрах каллах. Мӗн виличченех ҫевок алӑран тухмасть ҫевок. Владимир шкул пӗтернӗ тапхӑрта колхозсем саланма тытӑннӑ. Ҫӗр ӗҫне юратакан ҫамрӑк хулана тухса кайман, кивӗ пайсенчен трактор пуҫтарнӑ. Ҫав вӑхӑтсенче ял халӑхӗшӗн вӑл ҫӑлӑнӑҫ пулса тӑнӑ. Каҫпа 12-ре килеп-и, пӗррере килеп-и, ирхине тӑват сехетре халӑх умра тӑрать. Володя манне туса пар-ха, манне туса пар-ха тет. Такашне итлемелле, атя теп, паян ҫак касра тӑватпӑр, ыран ҫак касра тӑватпӑр. Ҫавӑн пек йӗркелесе пӗр пӗтернӗ, ҫавӑн пек вӑхӑтсем пулчӗҫ. Пӗрер сехет те ҫывӑрни пулнӑ. Ҫав вӑхӑтра пӗчченех яла сухаласа, культиваци туса акса тӑтӑм. Ҫӗрпе ӗҫлекен ҫын те. вилмест темелле выҫӑ. Ҫӗр хӑйӗнне парать. Владимир Павлов хӑйӗн хуҫалӑхне епле тытса пыма пӗлни ыттисемшӗн ырӑ тӗслӗх. Тӗплӗнрех ун ҫинчен ҫитес вӑхӑтра эфира тухакан Хамӑр ялсем тӗрленчӗкре каласа парӑпӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Владимир Синдеев.